Szëszkòwé złoto. Môłi Michôłk béł nômłodszim sënã ùbòdżégò kaszëbsczégò gbùra. Ten pòsłôł gò na swiãto séwné do piekarza za kòłôczama. Knôpiczk szedł spiéwającë i òb drogã zgùbił w lese wszëtczé dëtczi. Sôdł so tedë niedalek drodżi i zaczął baro głosno rëczec. W tim nalôzł sã kòl niegò drëdżi, jesz mniészi bënielk i rzecze: „Nie jiscë sã tak baro. Jô cë przëniosã kòłôczi, kùli të le chcesz”. Knôp dôł mù kòszik, a ten mù przëniósł szëszków. Kòszëczk béł zamkłi i òn do niegò òb drogã rôz nie zazérôł. Czej gbùr ùzdrzôł szëszczi zamiast kòłôczi, pòczął baro wadzëc na sënka. Wzął pòwróz i zbił gò dëcht bëlno. „Terô môsz swój kòszëczk, biéj, wërzucë ne szëszczi, a szëkôj za dëtkama”. Knôp dëtków nie mógł nalezc, a bòjôł sã gbùrsczégò gniewù jesz barżi. Płaczącë szedł dalek w las, légł so pòd chòjną i głãbòk ùsnął. Jak òn pòrénë òdeckł, a wzął kòszëczk, béł òn baro cãżczi. Zazdrzôł w nien i ùzdrzôł zamiast szëszków grządë złota. Terô òn sã domëslił, że nen môłi bënielk, co jemù pòmòc chcôł, to bëło krôsniã. Spiéwając, òn taszcził swój wiôldżi skôrb do ùbòdżi gbùrsczi chëczë.